Sambal goreng udang tahu. Yuk kita masak. Pertama kita tumis untuk sambalnya. Untuk detail bahannya ada di deskripsi ya. Lalu kita siapkan udangnya yang sudah dicuci dan dibersihkan, dan juga tahunya yang sudah digoreng. Lalu apabila sudah cukup matang sambalnya, kita tambahkan udangnya. Lalu aduk. Apabila sudah matang udangnya, kita tambahkan tahu gorengnya. Lalu aduk dan kita tambahkan bumbu penyedap dan juga garam. Aduk kembali hingga merata. Lalu kita angkat dan sajikan di atas piring. Simple, easy, and delicious sambal goreng udang tahu. Mari kita coba.